Aga jah, kas me oleme valmis? Me oleme valmis. Ja mina olen ka valmis. Tere, kallid sõbrad, te kuulete juba neljandat niisama Andreiga podcasti. Aitäh kõiki teile muidugi, kes eelmised episoodi on kuulanud. Siis kolme episoodi peale on teid peaaegu mingi 200 000 seal olnud. Nii et tehke mulle üks väga suur aplaus. Ja, aga täna, kui sa mõtlesid, et meie külalised ei saa enam paremaks minna, siis sa eksisid. Sest mul on täna külas... Ei keegi muu kui üks ja ainus armastuse maale tooja, Epp Kärsin. Tere, Epp! Tervist, Andrei! No ütle siis, mida siis tähendab armastuse maale toomine ja kuidas sa seda teed? See armastuse maale toomine on minu jaoks üks suur missioon. Mm-hmm. Sellepärast, et inimesed kardavad armastada ja just sellepärast, et armastuses ei ole kunagi midagi kindlalt. Et seal võib alati haiget saada. Ja teiseks sellega armastusega käib kaasas ju rohkelt häid naudinguid. Aga kes on meid õpetanud hästi seksima? Ei seda koolis, ei seda pole kodus meile räägitud. Ja mina siis olen otsustanud, et ma täidaks selle tühimuk ära. No see on tõsi. Koolis mitte midagi õpetatud. Nagu seda ma oletan väga hästi. Aga sul on hästi palju nii-öelda ameteid. Et kuidas sa ise ennast tituleerid? Ma arvangi, et lihtne... Koolitaja, et naudingute koolitaja. See on su põhi nii-öelda siis, kuidas sa enda kohta nagu ütleks. Ja, et ma ju ei tee mitte midagi muud, Andrei, hommikust õhtuni räägin ainult seksist ja naudingutest. ja mulle see väga meeldib, nii et ma ei tunne, et ma käiksin tööl. Aga kas sul on veel peale nii-öelda siis koolituste ja kõike selle seksi teema asjadest, nii, kas sul on veel midagi, mis sa siis teed, mingid hobid või mingid sellised asjad? Ma teen, no hobidena, mulle meeldib jalgrattaga sõita, siis ma hakkasin uuesti käima jõusaalis, ujumas. Just enne seda podcasti käisid treenis, mis treenis sa tegid? Käisingi jõusaalis. Okay. Ja siis ujumas ja saunas ja see on kolm korda nädalas ja mulle väga meeldib, et see hommiku vara ärkan ülesse ja lähen käin treenis ja pärast on tööasjad, nii et see hoiab mul kuidagi vaimu värskena ja inimene, kes teeb trenni, jõuab ka rohkem elu nautida. Seda tõesti. No kui me mõtleme nii-öelda Eestis, kui inimesed hakkame mõtlema, ma tahaks enda nii-öelda seks elu parandada, ma tahaks kuidagi paremini sellest mõista, siis kohe mõeldakse kindlasti sinu peale. Sa oled koolitanud 17 000 inimest, nagu sinu sõnad. Tegelikult natuke juba rohkem. Juba natuke rohkem, okei, no siis selles mõttes on ikkagi täiesti ebareaalne number. Kuidas sa oled suutnud sellise koolitussüsteemi nii-öelda Eestis siin käima panna ja kuidas sa jõudsid siia, kus sa oled täna? See oli 5 aastat tagasi, natuke rohkem kui 5 aastat tagasi. Ma olin ühes ettevõttes, mille ma olin ise loonud, aga juhtus nii, et tekisid väga suured terviseprobleemid seoses nende ainetega, mis seal oli siis vaja. Ühesõnaga ma olin küünetehnikute koolitaja ja ma lõpetasin EMOs ja ma sain aru, et ma olen valel teel. Ettevõtte tuli maha müüa, sest ma ei tohtinud grammigi kokku puutuda enam nende aurudega ja nende igasuguste tolmudega. Nii hulluks läks. Ja ma olin 4 kuud, nii et ma ei teanud, mida ma tahan teha. Ja siis tunnistan ausalt, see ma olen nii palju seda rääkinud, aga ma olin väga-väga haige. Ja sellises sügavas palavikus ma nägin nägemust, ma ei tea, kas oli unes või ilmsi, aga pikk punane laud tildadega. Hommikul ärkasin üles, ma sain, jes, mida ma tegema hakkan? Seksi koolitused, seks on mulle kogu aeg meeldinud. Läksin hot lipsi, kui terveks sain, panin kokku koolituse, kutsusin nende sõbrannad koju ja see läks nagu kulutuli. Nii et turundus, kui sellist ma tõesti teinud ei ole. Need inimesed, kes jõuavad minu koolitusele, need on 13-80 vanuses ja emad tulevad oma tütardega, eks ju isad oma poegadega, vanaisad, vanaemad ja inimesed räägivad läbi oma kogemuste. Tead, mis minul juhtus, aga tead, mis mina teada sain. Tead, mis, no, ja nad jagavad enda lugusid. Ja kuna see on nii autentne ja nii siiralt aus, siis see kõnetab tuhandeid inimesi ja see on tänaseni. Mm-hmm. No, sa ütlesid, et sa turunduse peale pole kulutunud, kas see on nagu reaalselt, siis sa oledki põhimõtteliselt 0 eurot selle alla pandud. Ja, et see nagu levibki nagu... 0. Ma ei ole mitte ühtegi maksud reklaami teinud, mitte midagi ei ole teinud. Et kõik, mis on minust ilmunud, on tulnud... sellest huvist, mida ma teen. Inimesed räägivad edasi ja nagu, et nii-öelda see haip on selle taga päris suur. Ja. Kuidas, okay, me kõik siin elame nii sellises rasketel aegadel ja koronavärki särke, kuidas pandeemia sinu tööd mõjutas, sest sinul on tegelikult alati see otsene kontakt on ju, sa viid läbi koolitus, kuidas see sinu tööd mõjutas? Kui kõik asjad kinni pandi, siis ka mina ei saanud koolitusi teha ja see oli, ma arvan, vist rohkem kui 6 aega.
kui oli kõik koolitused täiesti null. Aga õnneks oli mul planeeritud suvesse puhkus ja kui oli jälle uuesti võimalik koolitusi teha, siis loomulikult ma kõik oma puhkuse aeg tegin koolitusi. Hommikust õhtuni kaks koolitust päevas, vahepeal ka oli, kui olid lühemaid koolitusi, siis tegin ka kolm tükki päevas ja tegin kõik tagantjärgi. Ja ega ma hoian ise ka praegu hinge kinni, sest ma ei tea, mis toimub, sest koolitused on meil selle aasta, ütleme viimased detsembri kuu koolitused on meil müügis. Ja siis on kõik. Selleks aastaks on kõik ja siis on võimalik tulla juba aastal 2021 koolitusele. Ja, sul on siuke plaan kohe paigas. Ja. Okay. Kas sa oled abielus? Ma ei ole hetkel abielus. Sul on lihtsalt siis partnerine? Ja, mul olen suhtes. Ja sul on... laps ka, kes nagu ma teada sain just ennem siin eetri väliselt natuke rääksime, et on siis fänn, kes näitab sulle kõiki videoid. Ja Elli Maria on minu tütrekkani jätta. Just. Ja sulle väga, väga meeldis bachata tantsimine ka. Et, ja ma olen sellest täiesti võlutud, nii et ma tunnistan ausalt, et ma olen seda rohkem vaadanud kui üks kord. Ja miks sina ei ole selle endi veel bachatas? Ma tegelikult käisin ühe sõbraga täitsa bachatas, aga nüüd ta otsustas, et hakkab seal oma pruudiga käima. Ja siis ma olen, et olgu, et no, tegelikult siis... mu elutemp ongi natuke kiire, et nüüd ta käib pruudiga ja siis mina praegu lihtsalt otsustasin. Miks sa oma nii-öelda siis partnerit ei kutsu kaasa? Hetkel on elutempo meil mõlemal väga kiire, aga küll see aeg tuleb kindlasti. Okay. No ma küsisin oma Instagramis ka siis... Et mul tuleb aina Epp Kärsin tuleb külla ja et mis küsimusid tahaksid, et ma küsiks. Nii et alustame siis kohe mõned sellisem juicimad. Et mis on Eppu body count? Body count on siis selline asja, et selline termin, et mitme inimesega sa oled maganud? Arvatakse, et seda on... See on selline küsimus, et... Tegelikult ei ole seda väga palju päriselt. Arvestades seda, kui vana ma olen, kui vanaks ma kohe saan. Ja see on täiesti selline piisav, et hankida häid kogemusi. Väga, väga poliitiliselt korrektne vastus. Paljud tahtsid teada, et mis on Eppu lemmik poos? Ma tunnistan ausalt, et mulle kõik meeldib. Mulle ei ole lemmik poosi. Lihtsalt nii, kuidas tuleb. Ja. Täpselt, et okay. Ma olen sellest otsas, ma olen hästi vaba. Mm-hmm. Et hästi palju, ma olen viimasel rääkinud sellest litsienergiast. Mm-hmm. Kõik mehed jumaldavad sellist nais, kes on voodis. Tee, mis sa tahad, pane kuhu tahad, kõik sobib. Ja ma arvan, et see on üks osa sellest väga vabast loomingust. Aha, okei. Okay. Siin natuke selline, ma ei tea, huvitav küsimus, et kuidas saada pikaajalisse suhtesse tagasi seda kirge, mis oli alguses, et see on tegelikult suht selline tavapärane probleem, et paarid on pikaajalisse suhte, siis see alguses sul on mega flingen ja pärast see kõik nagu võib ära, et kuidas sa saad selle sparki tagasi? Suhe, et üldsegi peaks alustama niimoodi, et see inimene, kellega me kokku läheme, et ta meeldiks meile kõikidel tasanditel, et me oleksime võibolla tõesti alguses mitte roosade prillidega ja me jälgiksime seda inimest, et kas tema hingamine sobib meile, kas tema istumine, kas tema astumine, kas tema rääkimine, kas tema hingeõhk, kas tema lõht, kas tema maitse, tema, no kõik see peab tegelikult sobima. Nii vaimne pool, nii emotsionaalne pool, füüsiline pool, tema keha peab olema minu jaoks atraktiivne. Et ärge tehke mingid allahindlused, ma ei tea, kõigil on pruut või kõigil on peigmes, et ma tunnen ennast halvasti, sellepärast mulle ei ole. Teate, pigem olge üksinda, aga mitte sellises kehvas ja mõtetus suhtes. Ja kui see kirg on suhtest ära läinud, siis mina ütlen, et kirg on võimalik suhtesse jätta, kui mõlemad pooled sellega reaalselt igapäevaselt tegutsevad. Mis tähendab, et ma märkan oma partnerit, ma hoolin temast, ma hoolitsen tema eest, ma olen tema jaoks olemas, ma olen 100% kohal ja ma tõesti näitan välja igapäev, et on minu jaoks väga kallis ja väga oluline inimene ja see armastuse tunne, et minul on temaga kõige parem koos olla, ka vaikides. Et... see kirg on võimalik suhtesse tagasi tuua sel juhul, kui me mõlemad seda soovime. Ja me lähemegi sinna tagasi, hakkamegi rääkima, miks me üldse kunagi teine teist armusime. Mis on minu juures need omadused, mis sulle meeldivad? Või kas või rääkida ausalt ka sellistest asjadest, et kas on midagi, mis sulle ei meeldi minu juures, mida ma saaksin muuta, mis sind häirib, aga sa ei ole julgenud mulle seda varem öelda. Et pidage selliseid avameelseid vestlusi. Sest me keegi ei ole ideaalne, aga me võiksime olla iga päev parim versioon isendast. Mm. No ühesõnaga, et sa soovitad, et
pigem läbi rääkida, läbi arutada sellist asjadest, et ei ole pigem see, et nagu sellist jätad mingi enda teada sellist, ma ei tea, kus mingi asi närvi ajab vaata. Ja kindlasti, et ärge hoidke enda, sest mitte midagi, need pisi asjadest kogunevad lõpuks nii suured asjad ja siis me enam ei saa tegelikult hakkame ka aru, et kuidas me sellisesse kohta oleme jõudnud. Kas noorelt püsisuhtesse minek on hea, et muidu nii-öelda jäävad need sarved jooksmata, maha jooksmata? See on nii individuaalne. Mõni saab lastajas kokku juba oma esimese pehka või pruudiga ja nad on terve elu koos. Ja mõni on selline, kes vahetab iga aasta või iga kolma või iga viie või iga seitsema aasta tagant. Mina ei ütle seda, et mis oleks õige. Inime peab ise ära tundma, mis on õige. Loomulikult võib olla nii, et me saame 13-14 aastaselt kokku ja meile kõik sobibki. Ja see ongi ideaalne variant, eks ju. Aga samas võib ollagi ideaalne variant see, et sa oled kasvanud lihtsalt mingi hetk võib olla lahku ja te saate aru, et te koos ei ole enam õnnelikud ja lastakse üksteisel vabaks minna. Ja siis leitakse enda kõrval inimene, kes on nagu päris-päriselt. Okay. Kui keegi ei tea, siis Epul on selline saadekanal kahes, mida vanemad sulle ei rääkinud. Epp, mis on siis sinu arvates nii-öelda see põhiasi, mida meile siis vanemad rääkimata jätsid? Kindlasti seksist, et väga paljud ikkagi häbenesid rääkida seksist või kas või näidata ema isa oma vahel välja seda armastust. Kui mina tõesti koolitusel olen ju väga-väga paljude inimestega kokku puutunud ja ma olen küsinud, et kui paljud olete näinud oma vanemaid suudlemas, kallistamas, puudutamas, siis enamus teevad suured silmad, ütlevad, et ega nad ei ole näinud küll, no kui oli sünnipäev või mingid jõulud olid või sellised asjad. Aga et igapäevases suhtlemises sellist õrna intiimset lähedust hoida on väga-väga oluline. Ja kindlasti meile ka koolis või kodus ei räägitud sellest, et seks võib olla väga naudingute rohke, et see ei ole ainult laste tegemiseks ja soo jätkamiseks, vaid seks võib olla väga tervendav, seks annab meile parema une, oksudatsiin, endorfiin, kõik sellised asjad, õnnehormoonid, serotoniin, mis läbi naudingute meie kehasse tulvab. Ja mina usun, et inimesed oleksid kordades õnnelikumad, kui meid oleksid õpetatud, kas koolis või kellegi elus kogenuma poolt, et naudinguid ei tohiks karta ja seks ei ole midagi häbi või midagi hirmsat, vaid me peaksime julgema kogeda ja me olemegi siia tulnud naudinguteks kerget, rõõmsat, lustliku ja ägedat elu elama. No sa enne mainisid siin see nii-öelda siis mitte seksimisest või noh, et nagu, et kui inimesed, nad ei näita seda intiimsust vanemad, et siin tuli ka selline küsimus, et kas mitte seksimine on tervisele kahjulik ja kui on, siis kuidas täpsemalt? No kuidas me tunneme ära seksuaalselt rahuldamata naise? Mis sa arvad, Andrei? Paneb mind on the spot ka. Ma ei tea, tujukas midagi pirtsutab, ei meeldi, ma ei tea. Seksuaalselt rahuldamata naine vingub, piriseb, näägutab, klatsibuss on ju. Mehed samamoodi, mehed võivad samamoodi olla täiesti käsitlematud, võivad olla väga närvilised, nad võivad isegi agressiivseks muutuda. Inimeses on üle 92% seksuaalenergiat. See on kõige võimsam energia. Ja see on nagu elav tuli, mis peab kogu aeg olema meie sest liikumises. Ja kui see tuli hakkab seal vaikselt ainult hõõkuma või on ainult sööd jäänud järgi, siis inimesed lähevad pingesse ja tekivad vaimsed probleemid, emotsionaalsed läheduse probleemid, füüsilised probleemid. Et hiinlastel on vana sõna, et hea seks teeb meid terveks, aga halb seks teeb meid haigeks. Ma 100% usun, et see tegelikult nii ongi. No, ja siis inimene, kes siis küsis seda asja, et täiendas oma nii-öelda küsimust, et kui lahendus oleks siis nii-öelda enese rahuldamine, et kui sa ei saagi nii-öelda siis kellegi nii-öelda seksida, kui lahendus on enese rahuldamine, kas pikemas perspektiivis ei tee kahju saamata jäänud emotsionaalne lähedus? Pikemas perspektiivis inimesed on ikkagi ju tegelikult, me oleme selline nagu me tahame endale lähedust ja me tahame endale teist inimest kõrvale. Et jah, sa võid ise ennast ära rahuldada, aga kindlasti kahe inimese vaheline armatsemine on kordades võimsam, kui ise ennast rahuldada. Aga parem rahulda ise ennast ole normaalne, kui see, et sa oled rahuldamata kõik vingus ja viriseva naaguringi. Meil on hästi populaarne siin muidugi viimasel ajal selline website nagu OnlyFans ja siit ka küsimus, et mida arvab Epp OnlyFansist? Väga laelas teevad, muidugi. Kui turg on, siis loomulikult. Ja on ka küsimus, et kunas Epp teeb oma OnlyFansi?
ma ei tee seda kunagi. Mõtle, sa saad seal oma, sa ei peagi seal nagu sellised pilte müüma, hakkad seal oma koolitusi müüma ja kohe on olemas vaata kiiresti. Ma olen selle peale mõelnud, kui see korona oli, kõik ju koolitajad läksid internetti ja siis mõtlesin, et minu koolitus on, ma ei saa teha need läbi internetti, sellepärast, et see vahetu kontakt inimestega on niivõrd oluline, see, et nad tunnevad, nad tulevad ka koolitus ja ütlevad, isand õpet, tegelikult sa oled täitsa normaalne naine. Ma saan tõesti, et see on nagu paljude jaoks üllatus ja ma just vaatasin enne siia tulekud, et mida rohkem googeldatakse, Epp Kärsini haridus. No naine, kes räägib seksist, ta ei saa olla haritud. Mul on kaks kõrgharidust ja see ei tähenda seda, et ma ei peaks või ei tohiks rääkida seksist. Vastupidi, mina arvan, et mida teadlikum on inimene, seda rohkem ta saab aru, kui palju mõjutab meid selline hea tasakaalus paarisuhe. Inimene, kes on õnnelikus paarisuhtes, ta lihtsalt lendab läbi elu. Ja kui ta on keerulises paarisuhtes, siis ma usun, et väga paljud asjad jäävad meil elus nii sügavalt kogemata. Mm-hmm. No ongi, selles suhtes ma kui nii-öelda isiklikust kogemusest on alati mõelnud seda, et kui nagu... No, ma ei tea, ma olen põhimõtteliselt suhtes olnud alates nagu mingi 16. eluaastast ja mul on nagu väga vähe neid perioodi, kus ma olen nagu reaalselt vallaline olnud. Ja selles suhtes nagu mina ise olen nagu tunnen seda, et kui mul on reaalselt keegi kõrvale ja... Mitte, et ma sõltuks inimesest, aga lihtsalt nagu mul on kuidagi see nagu hea meel, hea tuju nagu rääkida vaat sellisest mingitest asjadest, mis ma saavutanud olen või mis ma nagu, mis on plaanis on. Et see jagamise osa on nii oluline. See on mega oluline, jah. Et just see nagu kuidagi, ma ei tea, siis arutad, mingi ütleb sulle mingit soovituse ja siis sa oled, oh jah, davai, vaata. Et see nagu, minu jaoks on nagu see hästi oluline nagu suhtes, et saadki sellised asju vaata rääkida ja nagu see teebki. Ja nagu sa ütlesid, et inimene nagu lööb siis nagu no, igale poole nii-öelda spread his wings, et lööb läbi. Et see on minu jaoks hästi oluline. Ja minul on sellel ainult väga hea meel, et väga paljud ettevõtted, eraettevõttes kui ka riigisektorid on käinud oma meeskondasid koolitamas minu juures. Mm-hmm. Ja et on olnud nii, et on naised mehed koos, on mehed eraldi, on naised eraldi olnud. Ja ettevõtete juhid ongi öelnud, et kui inimesed on kodus õnnelikud ja õnnelikes paarisuhetes, siis nad on tööl kordades produktiivsemad. Mm-hmm. Nii et ma usun, et varsti me oleme viie rikkam riigi hulgas, kui ka saaks need riigikogu liikmed ära koolitatud. No Eesti riik, palun lihtsalt kõik Epp Kärsini koolitusele riigikogulased. Parim nipp trikk, mida ma saaks oma partneri peal proovida voodis? Õppige puudutama. Et puudutada tuleb osata nii, et tõesti, et igat millimeetrit. Et kui naine libistab kas või mehel siit küünarnuki õndlast vaikselt, kas oma sõrme padjandite või keelega ja kui seda õigesti teha, siis juba mehel tekib reaktsioon. Sa mängid mehel peopesases keelega, limpsid siit sõrmede vahelt, eks ju. Kõrvadest on ka võimalik orgasm saada. Üks mees küsis koolitse, kas hakkab purskama midagi. Ei hakka, aga seal on lihtsalt nagu nii palju naudinguid. Ja et iga üks me vajame puudutust ja meie peopesades Hiina meditsiin, eks ju, meil on südame projektsioon ja armastav tervendav energia liigub läbi meie kätte. Nii et õppiga kõigepealt puudutama ja kui ma käisin näiteks ajas Eesti erinevas koolis, käisin lastane loenguid andmas 6-12. Klassini ja siis mõtlesin ka, et ka esimene vahekord, et ärge kohe tormake. Kõigepealt õppige puudutama, vaata, kas see puudutus üldse sulle sobib, kas see meeldib sulle, et me igaüks vajame erinevaid puudutusi ja mida julgemad me oleme jagamaks, mis mulle meeldib. See tähendab seda, et tegelikult nii tüdruk kui ka poiss on õppinud ise ennast puudutama, ise ennast rahuldama ja hea seks saab ka alguse sellest, et me oleme magamistoast vabad ja me räägime südames ilma sellet, et teine tunneks, et me heidame talle midagi ette. Sest mees ei ole hiromant, naine ei ole hiromant, suu tuleb lahti teha ja öeldagi. Mõni tab tugevalt, mõni tab õrnemalt, mõni tab pikemalt, mõni tab lühemalt ja nii palju kui on erinevaid naisi, mehe erinevad poisse trukud. Nii palju on erinevad versioone. No sa rääkisin nagu sellest puudutamisest. Paljud küsid ka seda, et noh, et me saame teada, sul on nagu, sa oled nii-öelda siis suhtes, et kuidas su partner nagu sellesse suhtub, et sa ikkagi vaata demonstreerid seal kõike teed seda, et kas teil on oma vahel selle nagu läbi räägid, see on fine või kuidas, kas ta tunneb mingit kadedust, kuidas teil sellega on? Ma ju näitan kõiki positsioone ette tildo peal, mitte elavad mulaasi peal. Ma arvan, et sellise elava versiooniga, see ei ole minu teema ühesõnaga. Nii et aga kui ma olen koolitajaga, ma ju, ma võtan seda nii loomulikult, et ma isegi, ma ei ole pidanud nagu vajalikuks sellest nagu rääkida, et kas, see on lihtsalt nii loomulik. Mm-hmm. Ja.
No see on nagu see sama mult küsiti ka, kui ma seda bachata tantsisin, et kas nagu no, naine armugatatakse ei saandeks. No, ongi, aga nagu vaata, ongi siin on nagu erinev, nagu täpselt samad, nagu sina ütles, et see nagu koolitus, see nagu see kuidagi on sinu jaoks nagu loomulik. Ja mina ka, kui nagu ma reaalselt ma tantsisin, vaata, alates viiendast eluaastat kogu aeg mingi partnerid vahetuvad ja nagu sa oled kogu aeg nagu kehapidi koos, see nagu see ei võta üldse nagu niimoodi, et siin nüüd midagi peaks olema või peaks juhtuma, vaata, see nagu lihtsalt See on nagu lihtsalt tants vaata. Kuigi tants on, kus on meie seksuaalenergia? See ongi siin see tantsik. Sa ei tee mu olukorda praegu paremaks. ja siis sa lihtsalt tantsid ja sa liibud ja sa oled. Minu arust, mina olen ka tantsi olnud, mina olen ausalt, et mina olen tantsu olnud täiekor kasme saanud. See on nagu üli võimas asi. Sest et no, see tants lihtsalt tõmbab siin niimoodi käima, et no, mis toimub ööklubis, see on ju suguaru tants. et see, kes kõige võimsamalt ja kõige ägedamalt, see naine, kes see tantsuplatsil oskab oma keha valitseda ja ta on puusudega hästi voolav, no mehed on nagu meepoti ümber. Et see on alati niimoodi. Naine, kes tantsib nagu puuhobune, ta võib olla mis maailm number üks. Mitte ükski mees lihtsalt teda ei märka. Oled nõus? Väga aus, jah. et jah, pigem kui ta nagu, jah, nagu hobune liigub, siis... siis väga nagu ei vaata. Nii. Kas sa oled saanud nii-öelda negatiivseid kommentaare enda kohta ja üldse selle kohta, mis sa teed? Sest noh, eestlased vaat tegelikult on, veits ongi tegelikult noh, selline kinnised inimesed on ju ja kui nüüd tuleb keegi suure suuga rääkima, et seks on ju, et kuidas sellesse on suhtutud? Mitte keegi, mitte kunagi selle viie pool aasta jooksul ei ole tulnud minu juurde otsa öelnud, et mis asja, eks ju. Üks sõbranna tegelikult oli aastal 2015, kui ma alustasin. Me tantsisime kunagi temaga koos, siis ta ütles mulle, et sa ei ole normaalne, mis asja sa hakkad tegema. Mm-hmm. Seksi koolid sa, hull oled peasta. Mm-hmm. Okei, mina tean, et seks ja mehed sulle meeldivad, aga kui teised ka sellest kuulevad, mis litsi kuulsus endale saad. Ja põhimõte on tegelikult olnud selles, et kõik need tuhanded naised, keda ma olen koolitanud, ma olen vastupidi olnud nii suureks inspiratsiooniks ja ma olen võtnud ära tuhandetel naistelt häbi. Ja nad on tunnistanud, et neile ka seks meeldib, aga nad ei ole julgenud seda lihtsalt nagu välja näidata ka kodus oma mehele mitte. Nii et need koolitused on muutnud väga tuhandet inimest elusid. Nii et kui rääkida negatiivsetest kommentaaridest, ma olen ise käinud neid lugemas. See on nii põnev. No midagi. Kunagi ma alustasin, siis ma olin natukene valus ka. Täna ma tunnen neile puudust, no, täiesti tunnen kaasa vaesed inimesed, rahuldamata suguelu ju. Need inimesed, kellel on endal kõik midagi väga halvasti, tema läheb ja kommenteerib. Minu sees ei ole seda energiat, et ma läheksin, ütleksin kellegi kohta midagi või räägiksin taga või kui mul on midagi öelda, ma olen nii otsekohen inimene. Ma lähen küsin otse ja räägin otse. Ma ei hakka kunagi kedagi kommenteerima kuskil anonyümsetes kommentaarides. Et praegu sa oled nii kaugele omadega jõudnud, et kõik mingid sellised... negatiivsed kommentaarid, mis tulevad, sa lihtsalt ühes kõrst sisse teistele. Jaa, see üldse juvita mind. Ma tean, et ma olen ise nagu nii äge naine, et sellest piisab. Endasse peab uskama. Jaa. Selles suhtes ongi, see on veits on ja täpselt selline, ma tean, kuidagi ajaga vaata, et ongi algus on võibolla raske vaata eriti. No, teedki oma asja, siis mingi vend tuleb suruma, et kuule, et sa ikka ei sobi, sa ikka ei tee seda, sa ei tee midagi muud. Nii, et, aga samas kuidagi sa lõpuks nagu, ma ei tea, pisalt usud endasse ja nagu teed. See ei näe see kindlus ja ma arvan, et see usk minu enda selline tohutu suur usk, ega ma viis aastat tagasi ma ei arvanud, et see asi nii suureks kasvab. Ja täna on ju see, et mitte kuskil Euroopa Liidus ei ole sellist koolitust, nagu teen mina. See on no, ju tulnud on minu, ma olen täiesti eksklusiiv, et see on minu enda seest tulnud, ma olen ise need asjad kokku kirjutanud ja ma teen ju nii palju erinevaid koolitusi. Ma teen lingamassaas üks, lingamassaas kaks, uus asi on suuseksi koolitus, mul on grupis 20 naist, tildod laua peal, šokolaadi kreem peale, kõik võtavad järjest suhu, mina näitan ette, teised teevad järgi. Üli normaalne, ka 60 plus naised ütlevad, ei ole võimalik põske kurku keele alla igale poole, nii. Kõik sobib. Yeah. Ja meestele siis veel see joonimassaasi koolitus ja siis veel romantika pakett paaridele ja veel kus on hästi palju positiivset tagasi, et on naistelt endilt naine tunne oma keha. Kus tulevadki naised, mulaasid on laua peal ja nad õpivad ise ennast rahuldama. Kõik need G-tsoonid, A-tsoonid, N-mopunktid, B-punktid, no ühesõnaga kogu see kupatus, mis naise sees on, et see on nagu üli lahe. No siin oli ka muidugi küsimused, et sa näem rääksid sulle nuu, et need koolitused tulemas, et üks neiu küsis, et kuidas hambapesu ajal, ehk siis hambapesu on nüüd meil tänapäeval siis selline teine termin, Rannamäest, kus sa oma koolitust seal jagasid, et kas hamba, kuidas hambapesu ajal on võimalik nina kaudu vingata. Ja hambapesu siis ma olen, et see on suuseks. Ühesõnaga, et kui see inimene, kes seda küsis, siis sa tead, kuhu minna vaata. Ja suuseksi koolits on täiesti olemas. Eppi hakkas poinima. Tundaga teooriat ja tundaga praktikat. seda oleks päris äge vaadata pealt.
noh , kui ma ei tea , ütleme siis neiu ja siis kutt on ju kuskil esimest korda saavad kokku , lähevad koju , et ma ei tea , kas sa lähed kohe nagu asja kallale või sa ikkagi teed seda suuseksi või kuidas siis neiud nii-öelda valivad , et kellele nii-öelda siis suuseksi hakata tegema , et mis faasis see tuleb nagu ? Kõigepealt ma tahaks üldse öelda , et suuseks ei ole ohutu , ka suuseksi teel on võimalik haigestuda seal suguhaigustesse päriselt nagu . ja et üldse enne noored , et ärge seksige mingite suvaliste tüüpidega , sellepärast et täna on see , et väga paljud suguhaigused on muteerunud . Enne kui te hakkate kellegiga seksima või suhu võtma , paluge , et ta teeks ära testi . Synlabis on võimalik minna hommikusest uriinist , noormehed , lähete , pissite topsi mm. , üks tilk antakse verd ja nädal aega hiljem sa saad teada , kas sul on mingit haigust või mitte . ja see on nii oluline sellepärast , et kui on need suguhaigused , eks , need võivad olla 5, 10, 20 aastat varjatud kujul ja hiljem on hoopis mingid muud terviseprobleemid seal taga . aga suuseks on minu arust nii intiimne , et näiteks esimesel õhtul , minul üldse , ütlen ausalt , ma ei ole kunagi mitte ühegi noormehega seksinud esimesel õhtul , mitte kunagi . see on alati olnud ikkagi nagu kas mitu nädalat kõigepealt või isegi 2 kuud või ma olen ikka alati oodanud , sest ma tahan , et see mees , kes minuga on , et ta on minu pärast , mitte seksi pärast . et seks on nagunii hea  minuga pole kahtlustki , eks ju , noh , selles suhtes nagu iga naine peakski mõtlema , et ta on nagu parim . ja nüüd , kui suuseks , teate mehed , kui oluline on hügieen , on 3 tüüpi mehi . esimesed mehed on need , kes käivad lihtsalt WC-s , raputavad ja panevad püksi tagasi . Teised on need , kes raputavad , kuivatavad , panevad püksi tagasi ja kolmad on need , kes raputavad , pesevad , kuivatavad ja panevad püksi tagasi . Nendel võetakse alati Tartu-Tallinna maantee peal suhu . miks siis Tallinn-Tartu maantee ? lihtsalt see on nagu selline pikk ja igav teekond , siis läheb kiiremini . nojah . selline küsimus tuli ka , et kas hommikuseks või ööseks ? kas sa oled selline hommikuinimene või õhtune inimene ? kõik sobib . kõik sobib või ? mina ei tea , mulle nagu hommiku , ma ei tea , see kuidagi ei meeldi või nagu sa ärkad üles , sul on , sa oled unine , sul kõik nagu . aga kuule , kui su naine ikkagi nagu täiesti hulluks ajab , no sa ei saa vastu , ta lükkab su lihtsalt pikali ja siis ta teeb ise asja ära . ei , siis ei ole mitte midagi teha , olgem ausad . aga lihtsalt ongi , et kui nagu ma pigem eelistaks nagu sihuke , et . aga kui ma päris aus olen , siis mulle ikkagi meeldib õhtune rohkem . kuidagi siis on , kõik on nagu toimetused on tehtud ja selline mõnus , oled käinud , kas siis koos teed saunas veel või duši all või kuskil nagu mõnusas mingisuguses spaas ja siis lihtsalt naudid seda , et see on nagu väga vägev . Kas üks selline , kuidas siis öelda , üks hea ja hästi intiimne seks või siis viis sellist mehe raundi , see pool nagu seks , et kumb sellist ? No ütleme , kähkukad on aeg-ajalt väga ägedad , aga mulle meeldib ikkagi selline hingeline ja sügav seks . Et mingite suvaliste tüüpidega ma ei kujuta ausalt , nagu see hingeline pool on minu jaoks hästi oluline . et paari suhtes olles ma hindan kvaliteeti . Kindlasti ja minu arust enne ka , kui te hakkate kellegiga kokku elama minema , siis küsigegi nagu mehe käest , et mitu korda nädalas sina tahad . et mees julgeks küll , tead , ma tahan 5 korda nädalas või 7 korda nädalas onju . et ei ole mõtet mõelda , et ma ei tea , et mul on nii suured seksuaalsed vajadused ja küll ma saan selle naise ka sama kaugele . Seksuaalsus , see on meis lihtsalt igalühel erinev . Kui tahab , see ei taha . ja kes tahab , see tahab , kes ei taha , see ei taha . ja võib ka olla niimoodi , et näiteks see naine , kes ütleb , ai , seks pole suhtes üldse oluline . aga ma arvan , et tal ei ole lihtsalt õige partner tema kõrval . ta tahaks tegelikult seksi , aga ta ei taha seksi konkreetselt vot selle mehega . No sa enne rääkisid ka , vaata , nende sellist ühe suhted ja kõik see , nagu see ongi , ma ei mõista tegelikult , kuidas nagu see pool käib , sest ma tean , mul hästi paljud sõbrad on ju , kes ongi sellised , lähevadki kuskile klubisse rantima niimoodi , võtavadki endale kohe esimese neiu ja siis kuskil lähevad , teevad asjad ära , onju . nagu mul ei ole mitte kunagi olnud sellist ühe suhet , onju , ja nagu ma ei suudaks , ma ei saa aru , kuidas see käib , et nagu see nagu seks ongi , vaata , nagu sa ütled , nii intiimne , nii kuidagi hingeline , et ei saa , ma ei saakski nagu aru , et aga kuidas täiesti võõraga teha , vaata . paljud mehed seksivad , seks on selline füüsiline vajadus . Et aga paljud mehed seksivad nii , et neil on südamed lukus ,
ja nad võivadki seksida seal 10, 20, 100 naisega ja ta ei tunnegi tegelikult mitte midagi. Aga kui sa seksid nagu naisega, kellega sul on nagu suur sügav hingeline side ja sul ei ole mitte ühtegi maski, sul on kõik relvad kõrvale pandud, siis sellest ühest naisest sa võid kogeda palju rohkem kui seda 100 naist on. Lihtsalt partner peab olema õige. Ja lühikene seks selline 3-7 minutit sipsimist on mõtetu. 15 minutit sipsimist, see ei anna naisele mitte midagi. See eelmängu aeg on nii oluline, et naist nagu häälestada ja tuua naine peas südame tasandile ja samamoodi ka osata mehel vastu võtta seda tingimust, et armastust, kui paljudel meestel on probleem see, et naine ütleb kallis, et ma pesen sind ära lihtsalt seebi vahuga puhtaks. Ma koorin sind ära pealast varbotsteni, eks mitte rahalises mõttes, vaid tõesti nagu keha kooriaga. Ja sa teed üldmassaasi talle ja sa silitad, paitad ja sa tegeled mehega seal kauem kui pool tundi aega. Teed talle lingamassaasi veel ja siis on vahekord. See võib minna 2-3 tundi niimoodi, et aega ja ruumi ei ole olemas. Ja kui mees saab selle positiivse keha kogemuse, siis enamus mehed, targad ja teadlikud mehed hakkavad seda naisele tagasi peegeldama. Aga on naisi, kes lihtsalt nagu, aga tema ei tee mulle mitte midagi. Aga kuidas mees oskab teha, kui naine ei ole talle seda pakkunud? No siin enne rääkisid, et need 7-minutilised, 15-minutilised, et need ei anna naisel nagu midagi. Aga siit tuli ühelt mehelt siis küsimus, et mida teha, kui kestad liiga kaua ja naine väsib ennem ära, kui mees lõpetab? Tegelikult on liiga kaua. Et kui hästi võimas asi, mida enamus Eesti mehed ei lase endale teha, on eestaramassaas. Ja selline mees, kes kestab väga kaua. Naine teeb talle, paneb näpu anusesse, samal ajal teeb lingamassaasi, võtab suhu ja see mees lõpetab 2-3 minutit ja ongi tehtud. Pole probleemi. No näed, see kõik, kes sa küsisid seda, siis... Aga mida ütleb Eesti mees, kui naine tahaks seda mehele pakkuda? Ega ma mingi pede ei ole. Aga kus on mehe G-punkt? Anuses, visceraalne orgasm, 50 ejakulatsiooni korraga kõhus on kõige võimsam asja üldse, mida mees kogeda võib. No poisid, nüüd te teate. Et ei ole midagi piinlikku enne. Kas suurus ikkagi loeb? Kindlasti loeb, aga selles suhtes, et ta peab lugema nii palju, et mees, kas tal on suurem või väiksem, ta peab lihtsalt oskama teada, mida selle suurusega teha. Mõni mees tal võib olla nii suur, aga ta lihtsalt ei oskagi mitte midagi teha. Ja teine, kellel on natukene võib-olla tagasihoidlikum, ta kompenseerib selle kõik oma keele ja nina ja sõrmede ja kõikega, et ka naisele pakkuda joonimassaasi, mis on naise suguelundi massaas, see on ülivõimas. See on selline asja, et enamus naised ei ole oma elus kogenud näiteks peale kliitororgasmi midagi rohkemat. Aga naistel on seal erinevaid orgasme, seal 7-10 orgasmi, meestel samamoodi seal 6-7-8 orgasmi, eks ju. Mees võib suure varba vahelt ka saada, põlvõndas võib ka orgasmi saada. Et rindadest mehed võivad samamoodi saada orgasmi. Kui oluline on see, et me oskaksime hästi teha rinnamassaasi, et väga paljud mehed enne seksi, nad ju kohe tormavad tissede juurde, hakkavad kruttima neid, eks ju, ja siis on otsapidi sees ja panevad sülge vahele, teevad isu keda, siis teatavad ups ära, tuli omme, teen sulle esimesena, on ju. Et noh, see on mu lemmik, ei pula usa lihtsalt. Ups ära tuli. Ja, et ma olen seda nii palju rääkinud, aga tõesti see enneaegne seenne purse 2-minutilisest mehest, kes kestabki voodis 2 minutit, on võimalik teha mees, kes kestab tund, pooltes, 2 tundi. Ta õpib lihtsalt kontrollima enda ejakulatsioonimehanisme. Ja see on nagu üli, mis üldse olla võib. Mitte kunagi, mehed jätke meelde, mitte kunagi ei tohi naist jätta magamistoast rahuldamata. Naine peab alati oma orgasmit kätte saama. Kui naine jääb seksuaalselt rahuldamata, siis ta on täielik uhuu. Päriselt nagu. Uhuu nagu, mis no, mõttes? No täiesti, ta on täiesti pöörane, ta on vihane, ta on kuri, ta on ärritu veksu, ta ongi närvipundar, vingub ja viriseb täiesti rahul olematu. Selline võtad kätte, sangutad korralikult läbi, jälle päike paistab. Lahendusest kõikidele probleemidele reaalselt. Kas 18-aastase jaoks peaks piinlik olema see, kui ta pole süütust kaotanud? Ei, kindlasti mitte. Et sellepärast, et see õige inimene... Kes tuleb? Tuleb nagu nii, et sa ei pea mõtlema, et need teistel on juba seal üks suhe või teine suhe, mulle ei ole mitte midagi. Et me küpsemegi erinevalt ja järelikult on see tema aeg on lihtsalt veel tulemas. No, tänapäeval ongi see, et nagu rõvedalt surutakse ka või nagu... Aga kelle asi see seksuaalsus tegelikult on? Me ei tohiks lasta sellest üldse häirida. Aga lihtsalt ma, nagu see ongi lihtsalt, et... nagu mingid pundid ja värgid särgid, nagu need nagu surutud, see ikka peer pressure, et nagu, et noh, ma ei tea, kui
ei tunnegi, et sul nagu on kellegiga nagu seda teha või nagu ei olegi nagu kohustatud seda tegema. Nagu, aga ongi sellist ma räägin, et hästi palju. Isegi tegelikult, nagu ma juba koolis käisin, siis oli juba see, et ma arvan, see on suht pikalt ikkagi olnud, aga ongi, et inimesed hakkavad suruma, et sa oled see virgin, vaata, et ma ei tea, mine aga miks peab üldse nendest asjadest rääkima, et kas ma olen kellegiga maganud või ma ei ole kellegiga maganud, see on nii individuaalne asja. Ja kui keegi käib sulle pinda, no, ma ei tea, ütle siis ära, jah, ma seksisin. Mm. Siis saad vähemalt ilgelt ära öeldud ja küll see aeg tuleb. Mm. Et mina pigem ütlen seda, et ärge raisake ennast mõtletult ei poisid ega tüdrukud, et ikkagi see seks on niivõrd selline puhas ja intiimne tegevus ja hoidke ennast, et naised või tüdrukud ei ole mingi läbisõid hoov, et keegi tuleb sirtsutab ära läbi edasi, on ju. Mm-hmm. Et hoidke oma lippu kõrgel, et kui sina ise ennast hindad ja austad ja väärtustad, siis teeb seda ka mees. Aga kui sa arvad, et äge naine on see, kes magab ühe, teise, kolmanda, neljanda ja kümnendaga, siis tegelikult see võib mõnele mehele väga hästi sobida, aga ikkagi see õige inimene tuleb sinu ellu siis, kui sa oled ise selleks valmis ja ärge laske ennast teiste poolt survestada. Mm-hmm. No meil, ma ei tea, poiste ringis ilmselt suht paljudel on nii, et ongi, et näiteks sulle mingi tüdruk meeldib, on ju, siis sa saad teada, et mis ta nagu kellegiga mingi oma sõbraga või kellegi teisega on teinud, siis on kohe nagu see, et noh, ei taha nüüd küll eskima vend olla vaata, et jätadki selle tüdruku sinna paika, et nagu ongi lihtsalt nagu, noh, hästi palju on sellised ka, kes liiga nagu ma ei tea, kergelt annavad nii-öelda kätte, siis nagu see kuidagi nagu nende nii-öelda, ma ei tea. See on nii huvitav kuidagi. Mehed tahaksid kohe nagu esimesel õhtul seksi kätte saada. Ja siis kui need naised, kellega nad on seksinud esimesel õhtul, siis nad pärast väga paljud tuhanded naised on, nad ei helista enam, nad lubavad kokku saada, nad ei vasta kõnedele, eks ju. Miks sellist peavalu teha? Et kui sa lähed kellegiga, sulle meeldib, ära anna ise naisena oma telefoninumbrit, võta ise selle mehe telefoninumber ja helista talle siis, kui tuju on. Mm-hmm. Kõik. Lihtne lahendus oli. No, siin on, kui sellest sa mainisid, siis on siin selline küsimus, et mees on peale tükkiv ja kui ei saama taht, mis siis solvub ja ei leppi enne, kui saab. Epp, mis teha? Aga miks see naine ei anna talle? Võibolla neil ongi erinev seksuaalsus. No kui sa ei taha taga seksida, sul on käed tervad, aita sa ädaline kodurauvides välja, teed talle lingamassaasi, kõik on hästi. Aga kui ta ei taha? Kui ta ei taha. Siin sa sellel suhtel väga... Ma ei oska öelda. Ei ole väga happy relationship. Tähendab hea, et seksuaalsus on ikkagi meie üks baasvajadustest ja see peab kahe inimese vahel sobima. Varem või hiljem, kas see mees või see naine, ta tunneb ennast liiga survestatune ja siis mees, kes läheb küla peale. Ta lähebki sel põhjusel küla peale, et ta ei saa kodus seda, mida ta vajab. Väga lihtne. Mm-hmm. Ja nii on. Kõige piinlikum hetkes sinu elus, mis on, sa lihtsalt tahaksid nagu maa alla vajuda, mis on sul midagi sellist juhtunud kunagi? Ma ei kahetse mitte midagi, mida ma olen teinud piinlik, et mul ei tule meelda. Ma olen täiesti selline süüdimatu ju. Mm-hmm. Mul ei ole happy geeni, ma olen täiesti süüdimatu, nii et mul on kõik väga hästi. Lihtsalt teed, ja lihtsalt teen, ja ma teengi neid asju, et mis mulle meeldivad, mul ei ole päevast. Ma tõesti ütlen, et ma elangi sellist elu, et ma olen otsustanud, et ma teen neid asju, mis mulle meeldib. Ma suhtlen nende inimestega, kes mulle meeldivad, kellega mul on positiivsed emotsioonid. Mm-hmm. Ma ei suhtle nende inimestega, kes on nii sellised õelad, kurjad, klatsivad teisi taga. See ei anna mulle mitte midagi. Mina loon ise oma elu ja ma tahangi elada parimat elu ja kõige ägedamat elu. Ja ma igapäeverkan üles tänutundega, ma lähen õhtul magama tänutundega. Ma ei võta mitte ühtegi inimestega olukord isenesest mõistetavalt. Mm-hmm. Et ma olen isegi võib öelda, et nagu alandlikult tänulik lihtsalt nende asjade olukordade ees, mis on minu elus. Aga väga paljud asjad minu ellu on tulnud tänu sellele, et ma olen julgenud unistada. Ja ma olen unistanud ju hästi suurelt. 5 aastat tagasi, mis ma tahan oma seksi saadet. Vend, ma mäletan, ma elan ju... Ma olen pärit väikeses külas Kobratu. Vend naeris ütles, et mis seeni sa seal Tallinnas sööd, eks? Kus sa sul tuleb? Õel on mul täiesti lennukate ideede kaust. Ma lihtsalt näen asju, siis ma räägin. Jaanika, pane see kirja, et ma tahan seda teha teist ja kolmandat. Et need ideed on mingi tohutu, see elu lihtsalt pulbitseb minu sees. Et ma arvan, et ma elan nagu ühe elu jooksul mitme inimese elu. Ja ma olen nii palju asju oma elus teinud ja nii paljudes erinevates eluvalkudades olnud. Ja ma ei kahetse mitte midagi. Mida ma olen teinud. Pigem neid asju võib olla, mis ma olen jätnud tegemata. Mm-hmm. Väga, väga ilusesti öeldud, sest et noh, ma ei tea, häbeneda nagu senne rääksid ka, et nagu tegelikult ei ole vaja üldse nagu selles mõttes, et
et kui sa teed midagi, siis ilmselt see, ma ei tea, läheb nii, kus läheb, nii pidigi juhtuma ja ma arvan kõik sinu nagu need otsused ja kõik asjad, nagu see on ka viinud sinna, kus sa nagu praegu oled, et ma arvan, kui sa olekski mingi, et ma nüüd häbenen seda ja mul oli piinik selle pärast. Ma ei usu, et sa oleksid nagu sinna. Kindlasti ei oleks, kindlasti. Aga mul on vedanud sellest, et sa oma vanematega isa, mul on küll kahjuks surnud, aga minu ema ja isa olid hästi toetavad, nad mitte kunagi öelnud, et ei, see pole võimalik. Pigem oli just see, jah, proovi, tee ära, vaata, kuidas läheb, eks ju. Ja nad on alati minusse uskunud, nad on mind alati toetanud, isegi ka kõige pöörasemaid otsuseid, nad ei ole kunagi mind... ütleme nagu halvustanud, vaid pigem isegi uskunud mõnedel kohtadel minusse rohkem kui mina ise. Ja see on annud mulle hästi tugeva vundamendi. Et on olnud ka muidugi emaga selliseid keerulisi suhteid mingi aeg, eks ju. Aga ma tegin ise endaga väga palju tööd ja öeldakse, et kui ma soovin, et teised inimesed minu ümber muutuksid, siis ma pean alustama ise endast. See... Ja usaldage elu. Elul on tegelikult lugege märke, kui palju on märke, et kui sa oled kuskil ikkagi valel teel, siis on takistus ja takistus ainult ees. Ja kui sa oled õigel teel, siis elu kannab sind kätel ja sa lähed läbi elust nagu sulevõist. Väga õigesti öelnud. Mis mulje Epp Kärsinele rannamaja osalejatest? Kui keegi tea, siis Epp oli siis nüüd siin... Kolmas osa oli jah ja Epp oli siis andis seal oma koolitust rannamaja osalistele. Mis mulle sul neist jäi? Väga, väga lahedad ja väga ägedad noored, et noorus ongi elamiseks ja katsetamiseks ja proovimiseks, et mina neid hukka ei mõista. Kuniks elu, päriselt ka. Kuniks elu, nii et väga, väga kiht. Ja kes on sinu lemmiks, et kas sa jälgid üldse niimoodi? Mulle meeldib see Toomas. See, kes seal hamba pesu tegi. Mulle sellised tüübid meeldivad. Kes on enesekindlad, kes lähevad ja võtavad seda, mis neile meeldib. Konkreetne. Just. Kas Epp on grupi seksis osalenud? See on väga hea küsimus. Väga hea küsimus. Et nagu mõtlesin, et mulle naudingud meeldivad. Jah. Võtke seda vastust nii, kuidas te tahate. Kes peaksid siis sinu Amare Luna koolitustele minema, tulema ja kui pikad on selle järjekord, kui palju see maksab ja mida nad selle rahasti saavad? Järjekorrad on sellised 2-3 kuud praegu, aga see läheb kohe varsti pikemaks. Sellepärast, et aina rohkem, kas või sinu see sama rannamaja, kui sa siin võtsid selle teemaks, siis meie kodulehe külastatavus kasvas metsikult ja kui on tavasi nagu pärast seda... ja pärast seda kohe oli nagu näha seda ja et kus on inimesed tulnud okay, ja on niimoodi, et kes on vanus, on mina soovitan ikkagi tulla koolitsule siis, kui sul on mingi suhe juba olnud või sul on suhe käsil, et kui sa oled täiesti puhas leht, et sa pole ühegi türukuga suudelnud või teda silitanud või paitanud või temaga maganud, siis sul on natukene koolitust liiga raskomaks võtta, sest sul ei ole seda kogemust aru saada, sest ikkagi 2 tundi on teooriat ja 2 tundi on praktikat ja kus ma tõesti räägin peenust ära ja mehed jätke meeldib mingid kõverad konksud nagu naise sees, ei joonimassaas kõik positsioonid tehakse sirgete sõrmedega, et seal ei ole mingisuguseid kõveraid asju. Ja see maksab, te näete tegelikult kodulehekülg tamareluuna.com on minu kodulehekülg, aga see nüüd muutub sellepärast, et inimesed otsivad Epp Kärsini koolitused ja kodulehekülg muutub, firma nimi jääb samaks, aga kodulehekülg tuleb siis eppkarsin.com. Nii et kui te otsite Epp Kärsinit internetis, siis see tuleb kohe esimesena välja. Ja hinnad lähevad kallimaks ka. Praegu hinnad on 120 eurot on tavakoolitus, eritellimusega koolitused on kallimad, kui on võimalus ka näiteks keegi tahab, et ma ei taha tulla võõrast inimestega. Tulge, palun, eritellimusega koolitused on võimalus. See on kallim, kui on tavakoolitusel osalemine, aga siis need on kõhtused gruppid, et siis te saate tulla oma seltskonnaga. Nii et muidu on 120 eurot, aga siis on kallim. Ja suuseks on 88. No milline siis sinu tulevik ette näeb, mis sa nüüd siis, meil on natuke veel aasta lõpuni minna, mis sa nüüd aasta lõpuni teed ja mis võibolla uuel aastal plaanid on? Aasta lõpuni ma teen väga, väga tihedasti koolitusi. Telesaate projekt sai tehtud, kõik saated on ette filmitud, nüüd on veel tänaneks ju tähendab reede, on 3. saade tulemas rindades, siis on veel 3 saadet, siis tuleb paus, no loodame, et see läheb kevadel edasi, kui on palju vaateid. No päris paljud on mulle ka kirjutanud, et kuule, et nüüd
uus see hakkas pihta, et võta ette vaata, eks ma siis varsti pean uuesti vaatama, mis ja, on seal, mis on seal külalistega räägitud. Ja siis kindlasti uued koolitused, et ma tahan hakata praktilisemaid koolitusi tegema, nii et mehed ja naised saavadki tulla oma kaaslasega, kus ma näitan kõik selle pesu, selle koorimise, kus ma näitan, kuidas tehakse üldmassaas ja kõik need marmapunktid, kõik see seksuaalrefleksioloogus. Ah, et siis et jah, naised teevad oma mehe peal ja mehed teevad oma naise peal, aga see on selline hästi ilusasti puhtalt tehtud, et sellist grupiseksi, kellel on soov kogeda, siis selliseid asju ma kindlasti ei paku. Mm-hmm. Ja mida ma veel tahan öelda, et kui keegi nüüd kuuleb, et ta tahaks, et arvab, et oleks võimalik minu juurde tulla mingisugusele personaalsele massaasile. Ei, ma ei tee seda, ma teen seda ainult oma elukaaslasele ja ma ei mudi mitte ühtegi võõrast meest, ega ühtegi võõrast naist. nagu see peaks suht nagu obvious olema lihtsalt. Väga paljud koolitajad, kes teevad sarnaseid koolitusi nagu mina, nad töötavad ka terapeudine, ehk nende juurde on võimalik saada vastuvõtule. Mina ei tee seda. Ja algusest peale ma ei ole seda teinud ja ei hakka ka tegema. Mm-hmm. Okei. Okay. No, ma arvan, siin kohal me võimegi... Ei, me ei saa veel midagi siin lõpetada. Aha. Mul on sul üllatus. No nii. Ja sellepärast, et ma tean, et sõid, kui see 15 000 laiki saab täis, siis sa tuled koolitusele. Epp Kärsin vaatab meie videos. Ja tead, see on nii eriline sellepärast, et sul on võimalus tulla koos oma kaaslasega romantilisele nädala lõpupaketile kahele, mis toimub siis novembris meresuusel 20. Kuni 22. Ja seda ei tohi edasi kinkida. Aha, okay. Nii et sa tuled koos oma kaaslasega, personaalselt tuled kohale. Ja tõesti see, kui kellegil on nüüd soov sinna veel liituda, siis mõned üksikud kohad on veel müügil. Aha. Nii et see ja teiseks loomulikult... Rohkelt naudinguid saab seal olemas, Aha. nii et seal on teooria, seal on praktika ja kuna te olete kaks ööd seal, siis te saate lustida hommikust õhtuna ja seksida nagu nugised. ja teine wow. veel, mida ma tahan öelda noortele, et palun ärge kasutage libesteid, et enamus libestid on ikkagi sellised, mis on naftabaasil tehtud, rikkuvad ära mikrofloora ja Maare Luna kookosõli on ka tunnustatud Eesti allergia liidu poolt ja seda tohib panna igale poole, analseks, vaginaalseks, rinnamassaas, üldmassaas, see ei lõhna, see on maitsetu, saab ka suuseksi sellega teha, ei nii, mida iganes, nii et ilusad nädalavahetust. Vau, wow, suur aitäh reaalselt. Jaha, ma tõesti mõtsin, et 15 000 like ja ma lähen Epp Kärsin koolitusele, aga ma ei uskunud, see nüüd nii lihtsaks siin mul läheb. Ja veel kaks päeva ka veel kuskil. Reedest pühapäevani. Ja. Ei, väga armas. Väga. Nii et meresuspa Viimsis, nende meresuspa, jah, et meresuspa sellest Narva Jõesus. Oled sa kunagi käinud seal? Narva Jõesus? Ja. Ei ole, ma olen tahtnud käia nagu minna küll, aga seal on tohutult ilus, seal on nii ilus pikk ranna on, mida suvel jalutada, kas ka nüüd sügisel on ju. Ja seal on uuenenud sauna ja spa pool. Nii et ma usun, et teil saab olema väga äga nädala vahetus. Väga lahe. Ja esimene kingitus ka meil siin saates, väga tore. Järgmised külalised, kes tulevad siis. Ainult kingitustega. Nagu proovige palun seda ületada lihtsalt. Kule ei, suur aitäh sulle. Väga tore vestlus oli. Ja ma soovin sulle... Kõike paremat tulekus, sa oled tõesti väga positiivne, väga energiline inimene, ma lihtsalt nagu tunnen, kuidas nagu see energia plahvatus, mis on siin teisel plaudan, see on tõesti, seda ei saa kirjeldada, aga tõesti ma soovin sulle edu ja ma loodan, sulle kõik hästi ja muidugi siis kallid vaatajad, kuulajad, aitäh, et siis olite meiega ja olite niisama Andreega podcastis ja teiega näeme juba siis järgmises episoodis. Tšau pakka! Oi, väga äge! No kuidas meil läks? Väga läheb.